ya. Jadi awarina ya pokoknya pastikan HP ku berstatus rahmatullah atau nikmati Allah. Sarapan ya statusnya koyok kelambi. Kowe nek pengen syukur koyok aku latih. Misalnya sarong wak barang sepele. Nggih, sarong iku. Tapi kowe nek niru wali-wali. Nganggo sarong alhamdulillahilladzi kasani walau sya'ala a'roni. Kira ora rasane dadi wali. Kowe mari kurang ajar tenan hatimu. Mun tobat-tobat. Lho ora aku iki ra ngamuk tenan ora semua ngamuk tenan. Wong nganggo sarung mesti ra iso syukur sak gunung Uhud, sak gunung Merapi lah, misalnya Jawa, Uhud kaduwen wis Merapi. Upama wong kaya wali-wali nganggo sarung syukur entek. Kayak apa malunya kita kalau aku telanjang? Dan itu hanya diselamatkan oleh selai sarung. Kowe ra de Alphard ora isin, kowe gak duwe Innova ora isin, tapi kowe gak sarungan. Isin. Mulane kena sarungan ya Allah alhamdulillahilladzi kasani walau sya'ala aroni. Matur nuwun Gusti jenengan maringi kula pakaian. Kalau ndak kula nu telanjang bulat. Betapa malunya Ustaz telanjang bulat. Kowe kurang rasane dadi wali. Lah akhire apa sarungan ya angger sarungan, celana angger celana. Kaya ora ana nikmat. Nikmat yo duwe. Mulane kudu kurang ajar. Mulane kula daftar sampean dadi wali ora iso perkara utama aja ngono iku. Wis rasa tersinggung biasa wae. Bocah goblok ngene ngono iku piye asal usule iku anake sapa iku. Kok malah nyalon bapake malah sapa. Ya saiki ayo nek mate Alphard mbek katokan Durdi. Durdi ayo katok mbek Alphard. Katok. Kowe milih jadi apa? Patra de katok. Ya bantah. Lha lah ya misale tapi wong di Alphard gem sisi iso tuku katok. Berarti nek mate numpak Alphard bergantung tetep menang katok. Ya paham ya. Wes paham. Nah ya tak daftarno wes paham ya. Ya wali dedek anak, wali amatir, ini bang dia anak wedok, wali nikah. Serau sakir dari wali kau Abdul Qadir, paramu kalau buat bakas. Ya wali-wali apa? Dedek anak, wali murid, wali apa? Wali nikah. Nah waliul amri malah jadi pejabat barang malah angel nih. Jadi tak warai ya. Mulane kula niku syukur saged ngaji niku syukur. Kula matur nuwun mbek pangeran saged mulang. Ora krana kula pengen dadi mulya, mboten penting kula mulya ora. Kula ngebis piyambak iki biasa. Kula nganti saiki biasa ngedusi anak kula. Iya anak kula latihan sepeda ontel ya tak latih piyambak. Saya itu membiasakan hidup awam. Bojo kula kandhani. Ayo urip awam nganti mati. Ngiling-ngilingan aku kowe dadi kiai kowe ikhlas. Anak kula niku mboten sombong. Anak saya itu minta uang saya di atas 200 menunggu saya setelah dari Jogja. Kula tak koyokno wong awam. Semuanya standar awam. Anak kula latihan ontel tak latih di lapangan karena saya ingin umpama aku rada santri, rada pengaruh saya tetap mencintai Allah dan Rasul. Jangan sampai suatu saat mungkin saya sudah tidak punya pengaruh, kemudian saya tidak mencintai Allah Rasul. Na'udzubillah minal. Saya tidak akan seperti itu. Makanya saya tidak akan mencintai umat saya atas nama saya. Tapi saya akan mencintai mereka karena mereka mencintai Allah dan Rasul. Tak latih. Saya sampai sekarang biasa ngetik. Jadi membayang rasa di daerah wong ya nyaman. Anak-anakku ya tak latih seperti itu. Kalau nanti biasa kan misalnya kemangan be anakku atau sisa-sisa barang. Bukan karena sok merayat saya. Saya ingin melatih bahwa suatu saat kalau kita tidak punya santri atau tetap punya santri, saya tetap merasa hidup itu sendiri. Sehingga kemuliaan saya orang tak gantung ning fasilitas publik, tapi ning mencintai Allah dan Rasul. Harus dilawan. Nafsu itu harus. Itu biasa kadang kalau mulang teng sido kiri ini ngebis teng Bungurase DBA ngantos bis kadang 2 jam lagi baru jalan karena kadang saya sampai sana itu 2:30 dini hari. Ya santai mawon Pak. Bukan karena saya sufi enggak, ya saya itu ingin melatih bahwa hidup itu ma'allah wa billah. Tapi kowe nek ora bakat ngono ora usah jajal. Karena kita ya tetap perhatian pangeran karena ya mau gaya-gaya mentok. Kan kowe ra iso aku niru Gus Ba ben ra mulya. Kowe wis ora mulya. Ora usah mbok perparah mbek ngono, maksudnya wis ora usah mbok perparah mbek ngono maksudnya. Atene asline kan wis ora mulya, dadi ora usah maksa menghinakan diri. Orang itu harus melatih diri, betul.
Istri saya itu orang Jawa Timur, biasa mulia lah, keluarga kiai, tapi tak latih. Dan dia mau tak jak merantau di Jogja. Karena tadi, itu makanya uniknya Rasulullah, beliau mimpin ya mau, karena manfaatin yang umat. Umatnya ribuan. Tapi Nabi sekali di dalam, wayar ka'usau bahu wayah libu, syatahu wayasiru fi khidmati ahli bisirotin, syariah. Kadang nyapu piyamba, kadang bajunya suwek ngejahit. Saya sampai sekarang masih punya dom dan benang. Kadang-kadang sarung kula ya kalau jahit piyamba. Tapi berkali-kali saya juga minta tolong santri karena itu teman saya. Jadi ya ojo sok sufi. Aku ya biasa aja tolong santri, ya tolong mbak-mbak jahit kelambi. Tapi ya berkali-kali saya jahit sendiri. Guling-gilingan. Nah, kalau kita punya umat itu kabeh umatnya Allah Subhanahu. Ojo kowe dadi kiai santri rakit mai kiai santri opo. Lu ora di daerah tersinggung kiai lu di Barno. Wah. Lha kok kowe bergantung makhluk lah dul. Jare kiai nyarano ikhlas kok urip di daerah santri bingung. Berarti kan bergantung makhluk. Lah apa terus? Lah iya kan ya repot. Mulane latih ikhlas tuh latih. Diri kita, nafsu kita harus kita lawan sekuat-kuatnya. Lan kula niku rileks, urip niku rileks karena tadi mbayang. Tapi ya wow. Nak ono jamaah ngaji ku kabeh orang yang dipilih Allah untuk golek ilmune Allah. Harus kamu bantu. Ihya itu yang diceritakan itu. Nabi Dawud didhawuhi pangeran, ya Dawud, idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Itu hadis yang saya pegang terus. Ya eling-eling, ya Dawud, idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Kena ketemu wong sing goleki aku, maksudnya kayak kowe kepengin ngaji, kepengin pinter agama. Fakun lahu khatiman, maka posisikan kamu sebagai khadim. Khadim itu pelayan. Kayak kalian kan ingin ngaji, paham ya? Ingin ngaji, tapi ra iso maca. Nah, itu aku burohno muacakno kowe. Iku makanya ulama-ulama menamakan diri apa? Khadimul ilm. Said Muhammad Sa'alimi ngono menamakan dirinya apa? Khadimul ilmi. Ning kertu namane bapak, itu bapak bikin kertu nama sendiri, jelas bapak sendiri yang bikin. Itu ya khadimul ma'had. Semua kiai menamakan dirinya khadim. Itu karena berdasar hadis apa? Ya Dawud idza ra'aita li taliban fakun lahu khadiman. Kalau kamu melihat orang mencari saya, kata Allah mencari saya artinya apa? Mencari agamanya Allah, fakun lahu khadiman, maka layani mereka. Jadi kalau kulo ini murah noto sampean pengen ngaji tapi nakalan mau mikir dhewe, mau maknani dhewe anut Gus Bae. Ngono kok wong nakalan to sebenarnya. Ya, tapi ada nakalan di bambuk waca dhewe maknani dhewe malah kitabe sambat bapakno wae. Kita bawa waca kowe iku kira-kira nangis lho ora? Oh nangis kan. Misalnya man bawa waca mung jare kita. Jare kita ya Allah kula iki man mboten. Umama kitab oleh sambat diwaca kiki goblok ku nangis lho. Mila dene kan roh nek awake ku man jebul diwaca. Ya Allah kula niki man mboten. Enti bangono tak burono tak wacano. Jadi aku buruh kowe, tapi buruh Allah nih aku lapo buruh kowe. Jelah ino buruh kowe. Ya apa lo apa ya? Idza ra'aita li taliban fakun lahu khadiman. Dawud padahal Dawud itu raja. Tapi apa yang dilakukan Nabi Dawud? Nabi Dawud itu raja mau gaya tok. Dia punya kerajaan begitu orientasinya supaya menguasai Baitul Maqdis. Diwaris oleh anaknya jenenge Sulaiman. Dia mau jadi raja karena ingin menguasai perpolitikan di Palestina supaya ingin bangun Baitul Maqdis. Tapi kira uripe Nabi Dawud, penggaweane gawe keranjang. Istana seperti itu juga gawe keranjang dan dia enggak pernah makan kecuali keranjang ku payu. Jadi nak rong dino ora kepayon rajane ra mangan. Siapa yang enggak ngerti Nabi Dawud? Rasulullah nak muji sundul langit. Api-api pakanan Nabi Dawud, api-api poso ya poso Dawud. Nabi Dawud itu layak kulu ilamin kasbiyah, tidak pernah makan kecuali hasil pekerjaan. Padahal seorang raja. Iso nganggo anggaran Lah kadang wong nyeritakno Nabi Dawud mau rajane tok iku. Akhirnya apa dia bisa membangun masjid Palestina, masjid Aqsa mewah itu. Nabi Sulaiman bisa membangun masjid apa? Aqsa mewah itu murassaq bidzahab dulu itu bertatakan emas. Sedurunge diserang Nebukadnezar. Jadi dia jadi raja mau gaya-gayanan tok, ben iso ngelola agama ini punya syaukah, agama ini punya kekuatan. Tapi sekali pulang sebagai pribadi, mak keranjangnya gak payu kan, gak mangan.